Ena vuku saka ni kawa e Burenitu, ena vuku saka ni vanua, ena kena koro na Vulivatu, au via tauca na neimami vakavinavinaka. Au kila ni qo e dua na toba dau cagicagi sara vakawasoma. Io, ni rai tiko yani ena vanua au dabe tiko kina, era tu vakadua na drau ni kau, tu vakadua na wasawasa. Ka sa ivakatakilakila ni neimami vakavinavinaka. Ena siga levu vinaka edaidai, au kila ni rutuka tiko na vanua oqo na tegu, na uca. Ia nikua sa mai cila na kena matanisiga. Sa ka levu kina na neimami vakavinavinaka ena vuku ni yavusa levu ko Burenitu ena kena kawatamata. Ni rawa ni siko saka mai na matanitu ena vuku ni kena veiqaravi, ena kena vakatorocaketaki saka tiko na bula vakakawatamata ena vanua saka eda tiko kina. Koya au mai gusu saka kina ni vanua ko Burenitu, ena kena koro ko na Vulivatu ena yakavi vinaka edaidai. Meu tauca na neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na kauwai. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka saka vakalevu na veitokani. Rawa ni ko ni biuta saka mai kina na nomuni itutu ka vagalalataki e dua na tiki ni gauna meda mai sota me vaqo na kena irairai. Sa ka levu kina na neimami vakavinavinaka ena vuku saka ni nomuni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Ni sa tiko sobu saka na liuliu saka ni dauniveiqaravi, na ilesilesi ni matanitu ena vuku ni tabana ni bula ena siga vinaka edaidai. Ra tiko saka na nomuni ivakailesilesi ko ni salavata mai. Au tauca saka tiko e dua na neimami vakavinavinaka. Na tiki ni soso vinaka oqo ena kena kawatamata sa vakasaka ena kena levu. Vakavinavinaka kina vakalevu na siga edaidai ni datou sota tiko vakaveiwekani. Vakavinavinaka kina vakalevu ni tou mai qarava tiko dua na ka e bibi. Se koya na veika me baleta na nodatou wai. Vakasakataka kina na kena maroroi na nodatou na valelailai kei na benu. Vakavinavinaka kina vakalevu. Baleta au kila ni na kena liga vata kei na kena yalo ni qarava na itavi oqo e tu vinaka sara vei kemudou. Vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudou na nomudou veirogorogoci, nomudou ciqoma na vakatutu ni tabana ni bula, na veika me tou bulabula vinaka kina, nomudou qarava na kena itavi. Vakavinavinaka tale ga ni vaka dou vakaraitaka tu ni sa balavu sara beka na gauna se sega ni se yaco mai dua na vakalesilesi levu ni matanitu. Io, sa vakavinavinaka vakalevu ni rawa niu yaco mai na siga edaidai. Sa lomaqu tu ga meu na yaco mai. Dina ni tiko na veitavi eso qaravi tiko mai Suva na siga nikua. Au qai mai rogoca tale ni dua yavusa Burenitu, sa dua na ka noqu vakavinavinaka. Ni rawa ni tou mai qarava rawa oqo na siga edaidai. Matata tu vei kedatou na vuli, na cava e kauta mai na duka, na cava e kauta mai na benu ni sega ni maroroi, na cava e kauta mai na wai ni sega ni dei se vinaka na meda wai. Io, na tabana ni bula kei na matanitu levu ena saga tu ga meda na tiko bulabula. Dua na ibolebole keitou dau lako curuma i liu ena nodatou yasana vakaturaga o Serua, sa i koya na ibolebole ni mate dewa. Dina na gauna oqo sa tevu basika vei kedatou na mate sureti. Veibolebole levu tu ga vei kedatou na nodatou yasana vakaturaga o Serua na mate dewa. Tou kila tiko ni basika na misila. Tou kila tale ga ni a tiko so na bolebole ni COVID ena gauna a lako mai kina. Io, sa vakavinavinaka ni ena vanua o Burenitu vata tale kina na yasana vakaturaga o Serua, na vanua e sema kina na noqu veiwekani, e sa veisau sara vakalevu. Sa veisau vakalevu, sa raraba vakalevu ena noda ciqoma na vakatutu ni tabana ni bula kei na matanitu levu baleta na noda tiko bulabula. E dua na ka sa ra vakadinadinataka na vuku, ni ra vakadidike, vakadidike tiko dua na gauna balavu, era qai kaya o ira na vuku ni noda yabaki dina meda na bulataka o keda na tamata, tabu saka yani e 70. Ni dua e mate bera na 70, e mate dole. Da qai raica na ka e volai na iVola Tabu, e rau sema vinaka sara tu ga. Tukuna tu na iVola Tabu keda meda 70. Da raica ni rau sema vinaka sara tu ga o rau. Na inaki tiko sai koya meda na sivia na 70, meda bula balavu, meda bula yaga. Au diva me se bula o nene, se bula o tinaqu, me rawa ni na gauna oqo, me rawa ni raica o koya, ka rawa ni soli vakasala vei keitou vakaveitacini, ka vukei iratou na makubuna. Io, mate dolo o koya. Sa neitou itavi keitou vakaveitacini, me keitou na raica, me keitou na qarauna na neitou bula, me keitou na bula balavu. Vakauqeti keda tu kina na siga nikua meda veitolomaki, se da veivakauqeti ena bula balavu. Baleta me rawa ni maroroi vinaka kina na vanua, taqomaki vinaka kina na noda veiveiraici vakaveiwekani. Io ni da raica na bula balavu, e vinakati ga meda tiko bulabula. Vakavinaka kina ni gole tiko ni siga nikua, raica ni yaco vinaka mai na gaunisala, yaco mai na livaliva, ira na veika oqo era vukea na tiko bulabula. Yaco na tiko vavalagi na social determinants of health. Na tiko bulabula sega ni valenibula wale ga. Dua na ka sa vakadinadinataki, rawa ni o taura dua na valeniwai, me vakataka na vanua o vasu kina i Navosa, lai tara tu dua na valelevu i Vatumali. Ia ke sega na gaunisala me ra lako mai kina ira na wekada, sega na livaliva me yavala kina na idini, sega ni vinaka na wai, ena sega ni vukea na tiko bulabula raraba. Koya e bibi kina ni sema vata tiko na noda vaqara na tiko bulabula kei na kena yaco tale kei na veika eso, me vakataka na gaunisala, na livaliva, na vinaka ni wai kei na maroroi ni benu. All these come together and help health. Kevaka tou taura ga vaqo, tou biuta dua na health center, sega na kena gaunisala, sega ni vinaka na kena wai, sega na kena livaliva, koya e valewale sara tu ga loma ni veikau. Koya bibi kina me ra sema vata tiko vata kina vei keda ni da tiko na taudaku ni veikoro lelevu, se koya na teitei kei na noda vakayagataka na veikakana bulabula eso. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni siga nikua niu raica ni keitou rawa ni bula balavu. Keitou rawa ni tou rawata na bula vinaka. Baleta ni tiko dua na nodatou toba vinaka. Totoka tu na vanua tou tiko kina. Tiko na gaunisala, tiko na livaliva, keitou sa yaco rawa mai na toba ni bula. Na isivisivi caka nikua, qo dou vakaraitaka tiko na veivanua kece o lako kina, qo na isivisivi ni veigauna kece keitou na takoso tiko. Keitou na babasiga tiko mai. Tou mai sota. So na vanua na, so na veikorokoro na mai vanua levu ya, so na veikorokoro e na vanua dredre ya, keitou sa lako voti vakatolu vava. Veivakadeitaki tiko kina na siga edaidai ni keitou na vuki lako tiko mai. Keitou na vosota tiko ni keitou na basika mai. Io, keitou na yaco tiko mai. Baleta na neitou itavi matai kei na karua, baleta ni sema vinaka tu na neitou veiwekani. Ni tiko saka kina Ratu, turaga na taukei Burenitu, ni tiko saka kina na tinada. Au mai vakavinavinaka tu ga na siga nikua ena nomudou yalovinaka kei na kena qaravi na itavi. Sa vosa tu ena kena liu.